lamdam asida thengnariba hostage crisis solution aba Manipuri Deputy Chief Minister Losi Dikho amasung Nemcha Kipgen anina maruoiba Watemloi Oina kan mamongda honari Luchingba ani asina George ki Luchingba CSO Indian Army State Police amadi Central Intelligence Agency singi matenga loinana maikai ani gi marakta wari sanaduna fajinduna leiriba micham sing thadok hanaba akan mamongda honari Church ki luchingba singda landarakibagi thawdok aduna maram oiraga naga amasung kuki gi village defense force singna micham kaya hostage oina fajinduna thamnari bane haukiba yumsa kaisa amasung sagol se numita hostage oina fajinduna thamlamba miyoi kunipan rom thadorakhrabasu kuki gi miyoi tara mari amadi naga gi miyoi taruk thadoktana leiri bane ngarang su fajin khiba naga gi micham taruk adu thina bagi damak security force na kangphopi district ta combing operation chathaki hairi hiramasi gamari lenana deputy chief minister Losi Dikho hai micham kaya fajinduna thamba sina hojik thokliba crisis asigi waroisin purakpa yagadaba natte haibadu church ki luchingba singa loinana maikai animak ta wakhal ta hanaba hotnari naga furuk ki luchingba singa suwari sanare unkhatna basina maralai taba miyoi amatagi punsi manghaloi haina so mahangna makhata na phongdokhi ningsing bayabadi nagana namna taba sanapati district ki kukijo gi micham tara maria duka naga gi micham taruk aduna kukijo singna namna taba kangpokpi district gi fakhibane